amahoro y'Imana akomeze kubana namwe bakunzi ba televiziyo Baho TV International n'ubuntu n'amahoro tugiriwe n'Imana. Ndashaka mwaka kanya dusangira ijambo ry'Imana numva mu mutima wanje Imana yashizemwo, Imana yampaye. Ndagomba ngo umuntu wese abe hafi dushobore gusangira ijambo ry'Imana. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riri mu gitabo c'abacamanza. Ndazi neza ko iri jambo ico rigiye kugufasha, ico rigiye guhindura ku mateka yawe, ico rigiye guhindura ku buzima bwawe. Imana iguhezagire. Reka dusome ijambo tubanjije gusenga. Ndazi ko hari byinshi Imana igiye kuguha. Witege kwakira igitangaza, witege kwakira inyishu yawe. Ijambo rivuga ngo mu mujyi havuyemwo ivyo kurya, mu munyenkomezi havuyemwo ibisosa. Ni ijambo Samusoni yavuze, ni gisokoranyo Samusoni yahaye abantu. Ndagomba nawe ngira ijambo rigira ico rikoze ku buzima bwawe. Kadusenge. Data mu izina rya Yesu Kristo, turaguhaye kaze kugira ngo utugirire neza, uduhezagire biciye mu ijambo tugiye kumva, mu ijambo tugiye gusangira n'ubwoko bwawe. Uhezagire abana bawe mu izina rya Yesu, amen. Reka turabe ijambo mu gitabo c'abacamanza. Abacamanza, ndazi ko hari ijambo rigiye kugufasha. Ni jambo Samusoni yabwiye abantu, n'umugani Samusoni yaciriye abantu. Bibiliya iratubwira ngo Samusoni amanuka mu gihugu c'abafilisitiya ari kumwe na se na nyina, ngo baragenda bari mu nzira ariko baragenda. Samusoni ngo akebereza mu ishamba, mu gashamba gatoya kugira ngo yiherere. Aca ahura n'umugunza w'intambwe. Uwo mugunza w'intambwe ngo uramutontomera, hanyuma Samusoni arawica. Awishe, bagarutse basanga muri wa mugunza w'intambwe ngo hajemwo ubuki, hajemwo inzuki zarikamo. Hanyuma zizana ubuki, abwo buki ngo arabuhakura, abohakuye abushira se na nyina, ngo ariko ntiyababwira ubwo buka habukuye. Aramanuka basubira iwabo, baja mu gihugu ca Isirayeli. Hanyuma umunsi umwe ngo Samusoni ari kumwe n'umugore wiwe, ari kumwe n'abandi bantu, ngo ababwira ngo reka ndabatubwire igisokozo cyangwa igisokoranyo, uza kukinsobanurira ndaza kumuha ingero, ndaza kumuha imyambaro 30 yo gukuranya. Iyo tuvuze imyambaro muri kiriya gihe cyari ikintu gikomeye, cyari ikintu citeka. Arababwira ngo mu mujyi havuyemwo ivyo kurya, mu munyenkomezi havuyemwo ibisosa. Mu mujyi havuyemwo ivyo kurya, mu munyenkomezi havuyemwo ibisosa. Ceka tuvugane kuri ijambo rivuga mu mujyi havuyemwo ivyo kurya, mu munyenkomezi havuyemwo ibisosa. Ikintu kibabaza iyo tuko turarya ubuki, twumva buryoshe, twumva busosa, twumva bumeze neza, ariko tukubwiye yuko ubuki bwavuye mu ruyuki rw'arundi rufise imboyi, zimwe zijyana, zimwe zirukuriye, wumva ubuzima bwawe buhagaze, ntushobora kuvyemera uri kuraburya. Ariko ubuki burya buva mu nzuki, kandi kenshi na kenshi ubuki babuhakura mu bitandara, mu mabuye. Ntabwo bapfa kubutorana ari hose, binjira mu mabuye, binjira mu masenga, ntabwo biborohera kugira ngo ubuki bashobore kubushikira. Ikintu ciza imisi yose, ikintu ciza cyose tubona gihora kiva mu kintu kibi. Nagoma nange akarorero k'ikintu kimwe. Iyo turavye agakanyugunyugu, agapapiyo, iyo uri kurakaraba gasa neza, gafise amabara meza, ariko kava mu kinyabwoya, kava mu iyo gakomoka ni mu kinyabwoya. Ntushobora kubona ikinyugunyugu ngo wumva woge amasifa ngo kivutse uko nyene, cabonetse uko nyene, ko cazananye ahantu hagoye. Ikinyabwoya kiri developa, ikinyugunyugu kikura indani muri ca gikokiye, ca kindi gipfutse, kikavamwo kikisokoramwo.
niko nawe n'ubuzima bwawe, niko nawe n'imibereho yawe, abakubona uno munsi umeze neza, wambaye neza, uberewe, uri smart, bibaza ko ubwo bwiza ubutoye mu barabara. Buva mu mibabaro. Iminsi yose ibyiza bihora biva mu mibabaro, bihora biva mu miruho. Iyo tubonye itari riko riraka, iyampure baratubwira ngo wayizanye cyangwa wayishoboye kuyishiraho yagerageje mu inshuro zirenga 1000 kugira ngo ashobore kuboneka ampure. Ivyamufasha igikorwa kinini cyane, agakora iki kikanka, ariko kugira ngo azogere igihe yaboneke iri tara rishobora kumurikira abantu bose. Iciza ntabwo bagitora mu ntoki aho hafi, kiva ahantu hagoye. Emera rero uce muri iyo mibabaro, emera uce muri iyo miruho, emera uce muri ako kaga, muri ivyo bintu bisa n'ibiruhije. Muri ivyo nyene hazovamwo ibintu bikomeye, hazovamwo ibidasanzwe. Ngo mu mujyi havuyemo ivyo kurya, mu munyenkomezi havuyemo ibisosa. Muri wewe, muri iyo mibabaro, muri ako gahinda, muri iyo ntimba, muri ivyo bitutsi, muri ayo majambo mabi bakubwiye, hazovamwo ivyo kurya, hazovamwo ibisosa. Ndaguhumurije humura, ndaguhumurije tekana. Inyuma y'iyo mibabaro hazovamwo ibiryoshe. Iyo umuvyeyi afashwe n'ibise, iyo umuvyeyi ari mu mibabaro, iyo umuvyeyi ari mu gahinda, ntabwo ashobora kumva ko mukanya aza kunezerwa. Iyo abyaye nasubira kwibuka ibise, nasubira kwibuka imibabaro, nasubira kwibuka uburuhe. Urumva kubera ko icamuruhije kibagiwe, haje ico kumunezereza. Ndagomba kubwire muri ivyo nyene nivyo Imana izokuramwo ivyo kukunezereza. Haleluya. Dawidi yari yarize ikintu cyitwa imibabaro, yari yarize ikintu cyitwa imiruho, yari yarize ikintu cyitwa inimba. Niyo mpamvu atashobora gutinya Goliyati. Yamubwiye ngo yamaye kwica intambwe, yamaye kwica amadubu, yamaye kurengana ibyo narenganye, irama n'uwo Mufilisitiya nawe ndamwica. Nyakimwe muri ivyo, kuko yamaye kurengana biriya nikiraza kukindenganya. Yabwiye umwami ngo rega mwami ntumbone guca, ndamaze kwica amadubu, ndamaze kwica intare, ndamaze kandi ngo iyi ntare yafashe kimwe mu byo ndagiye ikagishira mu kanwa kiruka, ngo twarasiganwa nka kigobotora mu kanwa kayo. Rega ubuzima bwawe Imana ishaka kubugobotora muri ivyo bintu bimeze nk'ibigoye. Ubuzima bwawe Imana igomba kubugobotora muri ivyo bimaze kugucakira. Urumva, mu mbobane, mu miruho, mu mibabaro, mu gahinda. Ari jambo Paulo yavuze ngo mu miruho, mu mibabaro, mu gahinda, mu nsuzi, mu gukubitwa inkoni, ingage n'ibimoko, niho ndahinguriwe. Ngo umunezero wanje uhingurirwa mu mibabaro. Ndashaka nagutangariza ndakubwire, muri ivyo niho agiye guhingurirwa umunezero wawe, niho agiye guhingurirwa amahoro yawe, niho Imana igiye gudevelopa umunezero wawe. Bibiri avuga ngo hari umunsi w'umubabaro, hakaba n'umunsi w'umunezero. Hari umunsi wo gutukwa n'umunsi wo kuvugwa neza. Hari umunsi wo kurira, hakaba n'umunsi wo kuririmba. Hari umunsi wo gutegwa ibishanga n'umunsi wo gutegwa amashugwe. Nagenda kubwire, rema, ihangane, komera, shikama. Iyabanye nawe mbere n'ubu yacyari kumwe nawe. Ahuri naco avuze ko umaze kurengana, Imana izoguha kuharengana, kuko aho warenganye imbere hari hakomeye gusumba uri kwacu no munsi. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu, ndavugishijwe ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Komera, inyembaraga, inyenkomeza ya Yakobo iri kumwe nawe. Inyenkomeza ya Yakobo iri kumwe nawe. Shikama, shiramanga. Kristo Yesu yaguhaye gutsinda amadubu, araza kugwa no kwica uwo Mufilisitiya. Haleluya. Dawidi ngo aramanuka aca mu kagezi, atora amabuye 5. Rimwe ryari buye ryitwa kwizera, rimwe ryari buye ryitwa Yesu. Biravuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya Yesu kwagira neza, ni mumwegere, niwe buye rizima ryanswe n'abantu. Ngo ariko ku Mana ryaratoranijwe, rifise ububasha, rifise ubushobozi. Nagenda gutangarize, Yesu afise ubushobozi bwo kushobora kugukiza. Niwe buye rizima. Ufise ubwoba bwiki? Mu mujyi havuyemo ibyo kurya, mu munyenkomezi havuyemo ibisosa. Bibiri avuga ngo ico gihe abaciri iyo mugani ntibawutahuye. Arabwira ngo niki cyo sumvya imbaraga intambwe. Haleluya. Nigiki nikirakomeye, ariko muri cyo havuyemo ivyiza. Rero ihangane, shishikara, komeza,
egera imbere, ejo ni heza, ubuzima ni bwiza, iminsi izohinduka. Ndakubwije ukuri, uko bimeze uno munsi siko bizoba bimeze ejo. Imana rero kugirire neza, Imana ikumpere umugisha, Imana ikumpere ico umutima wawe wipfuza. Nshaka gusengera kugira ngo Imana igukomeze, Imana igushigikire. Uwiteka inyenkomezi ya Yakobo, Imana y'ubutware, Imana y'imbaraga, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, sengeye uyu muntu ngo umugirire neza. Sinzi ibyo ariko aracamwo, sinzi intambara ariko aragwana, ariko urazizi, umugirire neza. Nimba yatawe n'imiryango, nimba yatawe n'abavyeyi, nimba yatawe n'inshuti, nimba biwawe bamwibagiye, umwibuke, bamenye ko ari we Mana isumba izindi mana. Imana ikugirire neza, Imana iguhezagire. Nagomba ndangize ndagukangurira kuza mu giterane, igikorane cyo gukira no kubohoka. Turi mu masengesho atanga uyu munsi y'imisi 4. Uyu munsi kuwa gatatu turi mu giterane kiza gutangura isaha 10, ku munsi wa gatanu isaha 10, ku munsi wa gatandatu gikorane kizotangura isaha 3 zo mu gitondo, ku munsi wa Mungu isaha 2 n'igice zo mu gitondo kugeza isaha 6 n'igice, no ku mugoroba isaha 9 kugeza isaha 12 n'igice. Ndagutumiye, tumira umugenzi wawe nawe atumira umugenzi wiwe, umubwire ngo ibihe byageze byo guhembuka. Ndagutumiye rero, kaze tubane muri ivyo bihe. Uyu munsi bihe biratangura, tuba turi kumwe n'abaririmbyi, tuba turi kumwe n'abakozi b'Imana, tuba turi kumwe n'ishengero. Ndazi neza ni umunsi wo kwakira igitangaza. Imana iguhezagire. Dukore hano ku Musaga haruguru ya zone, ugeze kuri zone ucudugana gato iyo pave, hanyuma ugeze haruguru katire mu kubamfu akabarara ka mbere nimero 10. Imana ibahezagire. Amen.